بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا اللهم علما وعملا يا رب العالمين. Тахана вай дуьйцур ду, إن شاء الله تعالى, АллахӀан сийлахь хаза хилла йолу цӀарах лаьцна, Ал-Барру бохуш йолу АллахӀан цӀарах лаьцна дуьйцур ду вай. ТӀаккха Ал-Барру бохучун маьӀна хӀун ду? Ибн Джарир ТӀабарис боху: اللطيف بعباده, шен лайшца къинхетаме, царна дика деш верг ву-кх иза аьлла. ТӀаккха иштта аьлла: أنه يحسن إليهم ويصلح أحوالهم, царна дика деш верг, церан хьолаш тадеш верг ву-кх иза АллахӀ سبحانه وتعالى. Иштта: هو العطوف على عباده, шен лайшна къинхетам беш, царна дика деш верг ву-кх иза. المحسن إليهم، عم ببره جميع خلقه, шен дика дарца массо а халкъана дика дина-кх АллахӀ Дала. فلم يبخل عليهم برزقه, шен ризкъ царна ца луш, АллахӀ Дала битина бац уьш, АллахӀ Дала ризкъ ца луш тесна ца битина уьш. ТӀаккха: الله هو البر بالمحسن في مضاعفته الثواب له. АллахӀ سبحانه وتعالى дика ву-кх иза, дика болу шен лайшца церан ял совъяккхарца. والبر بالمسيء في الصفح والتجاوز عنه. Вочу волчунца, вон стагца дика ву-кх АллахӀ Дела, цунна къинхетам барца, цунна гечдарца, и шега вирзича. АллахӀ سبحانه وتعالى и сийлахь хаза хилла йолу цӀе, Ал-Барр, цуьнан асараш, тӀаккха вай Ар-Рахьим, Ар-Рауф, Ал-Латиф, и цӀераш юьйцучехь хьахийна йолу, цу АллахӀа Барр бохучу хьахуьлу йолу асараш хьахийра вай. Делахь кхузахь вай кхин а тӀетухур ду. АллахӀ سبحانه وتعالى адаманна, тӀаккха шен лайш, церан хьолаш тадеш а, тӀаккха церан хьолаш тадеш а, царна дика деш ву иза хӀокху дуьнен чохь а, эхартахь а, церан дин хьокъехь а, церан дуьне хьокъехь а. ХӀокху дуьнен чохь АллахӀ Дала царна дика дина-кх, царна могушалла яларца, царна ницкъ баларца, царна даьхни даларца, царна нахана юкъахь меттиг яларца, доьзал баларца, гӀоьнчий баларца. ТӀаккха дагар лур доцуша, вай дагар дан дуьйладелча, дуккха а диканаш дина-кх вайна АллахӀ Дала. وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. АллахӀан ниӀмат шу дагар дан дуьйладелча, шуьга чоттаялур ма яцара цунна, шуьга дагар далур ма дацара уьш боху. Эццехь дакъа лоцуш бу керста нах а, бусулба нах а, эцу ниӀматашкахь АллахӀа массарна а дина иза, бусулба нахана а дина и ниӀматаш, тӀаккха иштта керста нахана а дина и ниӀматаш АллахӀ Дала سبحانه وتعالى. Цундела Ал-Барру ву-кх АллахӀ, къинхетаме, диканиг ву-кх иза, дика деш верг ву-кх иза шен лайшна. Иштта АллахӀа سبحانه وتعالى бусулба нахана къаьсттина дика дина царна, уьш хӀокху нийса хила долчу динехь уьш нисбарца, тӀаккха уьш галбевллачу некъах уьш гена бахарца. Иштта АллахӀ Дела سبحانه وتعالى шен эвлияашна, царна дика дина АллахӀ Дала царна, царна йина йолу чӀагӀо кхочушйина АллахӀ Дала. ТӀаккха царна АллахӀа ша лур ю аьлла ял дӀаелла царна: ونادى أصحاب الجنة أصحاب النار أن قد وجدنا ما وعدنا ربنا حقا. ТӀаккха ялсаманин охӀлано эр ду жоьжахати чохь болчаьрга: баккъалла АллахӀа тхуна йина йолу ваӀда, иза бакъ карийна тхуна, فهل وجدتم ما وعد ربكم حقا, шайна йина йолу ваӀда шуна карийний аьлча, قالوا نعم, цара эр ду: хӀаъ, карийна шайна. АллахӀа шайна йина йолу чӀагӀо чекхъяьккхина карийна шайна аьлла. Цундела бусулба нахана АллахӀа ша йина йолу ваӀда, иза царна дикаллица АллахӀа кхочушйина-кх уьш ялсамане бахийтарца. ТӀаккха и АллахӀ сийлахь хаза хила йолу цӀе, цунах вай ийман диллича, Ал-Барр, АллахӀ дика деш ву, шен лайшна дика деш волу, царах къинхетам беш волу аьлчи, вайна хьан хила езаш йолу асараш хӀун ду, иза АллахӀ везар سبحانه وتعالى. Иштта АллахӀ веза веза вайна, цу цхьанна Ӏибадат деш, цунна цхьа а декъашхо ца веш. Ткъа шолгӀа дерг бусулба стаг хила везаш ву сутара, и дикалла бохуш долу сифат шегахь хиларна тӀехь, шегахь и хилийтарна тӀехь. ТӀаккха и хаза хила долу сифат шегахь хилийтарна тӀехь, элчан, عليه الصلاة والسلام, тӀаьхьа эцу тӀехь къахьега дезаш ду бусулба стаг. ТӀаккха Иштта бусулба стаг эс дикалле кхочур вац, АллахӀ Дала бохуш долу хӀума цо дичий бай, АллахӀ Дала шена тӀедиллинарг цо кхочуш дичий бай. Цундела бусулба стага, ша а дика хила везаш ву иза, бусулба нахаца, тӀаккха керста нахаца нийсо лелош хила везаш ву и, тхан бусулба вежаршца, цаьрца гуттар а чӀогӀа дика хила везаш ву иза. Ткъа АллахӀана, АллахӀ дика а ву, шен лайшна дика деш ву иза, шен лайшах дика берш, тӀаккха дика деш берш, безаш ву АллахӀ субхьанаху ва таӀала. Ткъа иза АллахӀ сийлахь хаза хилла йолу цӀе яра, Аль-Барру бохуш яла, цу тӀехь тахана кхачам бийр бу вай, валхьамдулиллахӀи раббил Ӏаламин.